Halai, Makeup Packagimut tikilluaritsi. Ippassaaniusakkunni Snapchatikkut aperigama isikkoq sorleq takorusunnerissi. Amerlanerpaartaat julefrokosterpalaartumik sanaqqusinikuummata. Taamaammat ullumikkut una isikkoq sanasimavara. Nalunngilarsi Makeup Packagimiillusi naturaliorpalaartunik sanajuitsorujussuuvunga. Dramatiskinik sanakulaartorujussuuvunga qalipaatigissunik. Taamaammat uannut una julefrokosterpalaartoq takorloorsimasara qanoq sanasimaneriga takutilaannguassavara. Immaqa inuit ilaannut una sakkortulaarsinnaassaaq, tassami dramatiskiuallaalaarsinnaassaaq qalipaatigippallaartoq. Illiuallaanngippat allamik videomi sananikuuvunga naturaliorpalaarnerulaartumik qalipaatit sakkukitsunnguit atorlugit isikkoq ajornanngitsunnguaq sananikuuara, linkia uunga nuisikkumaarpara kanungaluunniit allakkumaarpara. Qalipaatigissunik sananeq ajoruit taanna alakkarniariuk. Tassani aallartinnermiik naammassinissap tungaanut aamma ilitsersuinikuuvunga iliuseriaatsillu uannut pingaarutillit ilissinnut ingerlateqqinnikuullugit. Imaassinnaavoq aamma taanna iluaqutigilluarsinnaassagit. Qalipaatigissunik uanga tassa sanasarama una isikkoq uannut julefrokosterpalaarpoq. Qalipaatit sakkortuut milliasut. Taakkua ilissinnut takutilaannguassavakka. Una video aallartinnariarutsigu. Juullerpaluttuni sunniluunniit pinnersaatini makeup looksini juullerpaluttut pinnersaatit qalipaatit ukua takukkajuppagut: aappaluttoq, qorsuk, sølvi, qillalaartut. Ila taakkuunerupput qalipaatit takunerusartakkagut. Taava eyeshadow palettiutikka isigigakkit. Qalipaatigissut atukulangaarakkit taakkua takoqattaarnikuujorujussuuasi. Nutaanik imatut pisiortornikuuallaanngilanga, aamma sipaalernikuugatta soorunami Kalaallit Nunaanni malunnartumik inuuniarneq akisunerugami. Taamaammat sipaarneruniarlunga eyeshadow palettesinik nutaanik imaluunniit ataatsimut isigalugu makeupinik nutaanik pisiortorpallaarunnaarnikuuvunga. Taava ullumikkut eqqarsarpunga una atulaarniarlugu Coloured Raine-iminngaanneersoq Vivid Pigments and Shadows. Taanna tamaana takutereernikuuara qanoq isikkoqarnersoq. Qalipaatigissorujussuuvoq una eyeshadow palettes, taamaammat taanna atulaannguassavara. Isikkoq sanarusutara imatut takorluukannerpara qorsummiik aappalutsikkiartuaarniarlugu maanga isima naaffiata nalaanut. Taavalu immaqa cut creaseliorlunga. Takorluukannigara eqqarsaatigissagukku. Mianersorlunga aasiit aallarteqqaalaannguassaanga. Eqqarsarpunga una qorsuk atorniarlugu. Taannalu ateqarpoq Level Up, Level Up. Børsterlu atussavara Sigmaminngaanneersoq blending brush E25. Assiliivik qanillisilaannguarpara takulluarsinnaaniassagassinnga. Nu aappi. Aallaqqaammut aasiit patittalaannguassavara børste. Qalipaatillu inissisimaffissaa arriitsunnguamik inissikkiartuaarlugu. Qorsuk inissisimaffissaa aalajangikkanneriarukku taava ukua tigulaannguassavakka. Ukua brush setiupput, brush set. Amber Rose-iminngaanneersuupput. Amber Rose Cosmetics. Børstit aqqaneq-marluupput, taavalu iluartorujorujussuullutik. Amber Rose Cosmetics alakkarsimanngikkussiuk alakkakutsoorniarisiuk. Qimeriaasaatai atukulaartorujussuuakka Instagramimi, ilaatigullu aamma maani videomi ikkussisarninni. Assut atukulaartorujussuuakka. Børstiutai akikitsunnguugamik taavalu pitsaasorujorujussuullutik. Taava eqqarsarpunga una tiguniarlugu. Normmoqanngillat kisianni børste Børstiutai inequnartorujorujussuupput. Taavalu qituttunnguullutik atoruminarlutik blendertitut atorlugit pitsaasorujorujussuugamik. Børstinik allanik misilittaarusukkussi aamma taakkua siunnersuutigikkutsoorsinnaavakka. Ukua qalipaatit maannakkut tigusiffigilaarissavakka. Level Upi taavalu Lemon Drop. Taavalu uuma qorsup inissisimaffiata qulaatuginnguanut akulerussuussutitut ukua qalipaatit marluk atussavakka. Imatunaasiit qalipaat sakkortunimmiit qummut qalipaataarukkiartuaartikkusukkatsigu, tassa kusanartumik akulerussuulluaqqarsimarpalaartoq anguniassagatsigu. Akulerussooqqanerit naammagisorinngeriarakkit qalipaammik allamik immaqa tigusilaannguaruma uanngaanniit BH Cosmeticsininngaanneersoq Take Me Back to Brazil eyeshadow palette. Taannaasiit tigulaannguassavara. Taavaluuna qorsup qaamalaartorujorujussuaq atorlugu akulerussuussutitullu atuinnarlugu. Qalipaat qorsuk siullerpaarpaamik atornikuusara una Level Upimik taaguutilik. Uterfigeqqilaannguassavara naggataamik. Taavalu akulerussuussigama tammarnikoq ilaqqilaannguarlugu ersarissaqqilaannguarlugu. Aappaluttumut ingerlaqqissinnaanngorpunga, unalu qalipaat atussavara Saucemik taaguutilik. Uaniittuut ilioriaatsikka imaluunniit stepsit iliuseriaatsit atukkakka taamatorluinnaqqissaaq iliuinnassaanga. BH Cosmeticsininngaanneersoq una tigoqqilaannguassavara, taavalu una aappaluttoq atorlugu. Taavalu uuma aappaluttup qulaatunginnguanut akulerussuussutitut aasiit atuinnarlugu. Aappalaarujuttulilaannguaruni soorlu iluaqutaalaassasoq, immaqa una tigusiffigilaannguariarukku. Taavalu tamaanga arriitsunnguamik akulerussuullugu. Tamaangaasiit qalipaat ingerlatilaannguassavara maanga qalluma nalaanut, qalluma naaffiata nalaanut. Børsteq soqanngitsoq tigoqqilaannguassavara taavalu pinki akulerussuunikuusara naggammik akulerussuulluaqqilaarlugu. Taava taamatut aasiit aappaluttoq taartoq una ersarissaqqilaannguassavara. Isikkoq ajoquserpallaartinnagu cut crease-iliupallalaassaagut imaassinnaasoq iluaqutaasoq. Una atussavara ullumikkut taannalu L'Oréaliminngaanneersuuvoq Infallible More Than Concealer. Concealer. Qalipaataata normua 322 Ivory. Taavalu arriitsuararsuarmik mianersorlunga cut crease-iliorlunga. Uaniittoq concealerileqqilaarpara taava inussannik aappaluttoq tigusiffigilaaqqiissavara, annanniarsarivara una isikkoq. Kisianni tassa ajornartoorutigilaarpara una qalipaat. Arlaatigut annanniartariaqassavara takussavara qanoq iliorsinnaanerlugu. Aappaluttoq inissereeriarakku maannakkut una Party Drip tigusiffigilaassavara, børsti alla suli Amber Roseminngaanneersoq. Taavalu aappaluttup inissisimaffiata eqqaanut patittalaannguarlugu imatut imannak aalatinnagu børsteq. Una concealeri suli satsinnginnakku, pressikkani pudderinik qallernikuunnginnakku, taamaammat mianersuutilaassavara. Maannakkut una eyeshadow palette tigoqqilaannguassavara BH-minngaanneersoq, taava una siulliuteriarlugu taamatut aasiit patittalaalaalaannguarlugu. Una tassa taamaakkallartariaqassaaq, ajunngilaq. Taava una naggasiutigissavara pinki, aappalaarujuttoq qaamasorujussuaq qillalaartutaqalaannguarluni. Sinneranut taanna mianersuullugu tarnussuutilaannguassavara. Isikka taamaakkallarniarlik, pauserallarniarlik, kiinnannut ingerlariarlunga isima ataaniittut pilaariarlugit qanoq iliorsinnaanerlunga takujumaarpara. Kiinnannut ingerlaqqeriarutta una aasiit primeri atuinnassavara, The Ordinary High Spreadability Fluid Primer. Ullut tamaasa taanna maannakkut atorpara takuniaannarlugu amiga qanoq qisuariassanersoq, kisianni taannartaatigut paasivara amima ajorinngikkaa qujanartumik. Kingullermik naajorartoorama nerisakka pasiinnarpakka imaluunniit stressersimanersunga arlaajusimassaaq, kisianni tassa una paasivara peqqutaanngitsoq naajorartoorsimaninnut. Una oqaatigilaassavara suliffinni isertut ilai ilisarsisaramik uannut. Soorunami aamma ilassiortarpassi, tassami ilassiortarpakka aamma nuannertaqigami ilisarineqalaarluni, ilassiorneqarluni, assileqatigineqarluni, taannartaatigut nuannertartorujussuuvoq misigisaq, soorunami tanngassimaarsuarsuartarpunga qujamasussuarlungalu. Kisianni aamma ilaatigut oqartarpunga Awkwardiusorujussuarmik tassa ittuujummerujorujussuarlunga ilaatigut aqqusaartarpara qanoq misigisarpara. Qanga maanna aamma suliniaasaarlunga inuusuttuaqqat marluk, inuusuttut marluk iseramik. Aa, illit immaqa tassa Kati, taava uanga angerakku. Aa, isiginnaartuaannarlutit nuna, qanormaanna oqartoq. Isiginnaartarakkit nuna. Aa, uanga qisuariarnera vakaanerpaarpaamik qisuariarama tanngannerluataarlunga. Qisuariarnerluttorujorujussuugama ittuujummerlunga awkwardimik qisuariarama soorlu, aa, qanoq qisuariassaanga. Iluamillu oqarnanga ikiugassaagussi oqaannarisi. Taavalu ingerlallunga ilumoortumik iliuusissaaleqingaarama. Maannakkut una video isiginnaarukku, hej, iluamik ilassinngitsoorpassi, kutaanngitsoorpassi, nalinginnaasumik malinnaasukka naapikkaangakkit kutaartarakkit ilassiorlualaarlugit. Ulloq taanna assut qisuariaatiga. Kannguna kujupput utoqqatserpunga. Ullumikkut foundationit marluk akulerutilaannguassavakka. Dioriminngaanneersoq Dior Forever Foundation taavalu Hourglass, qanoq taasarpaat, Hourglass Foundation Stick. Una qaamavallaarujorujussuarpoq una taarpallaarluni. Taava taakkua akulerullugit misililaannguassavara. Ukua qangarsuarli pigivakka, Hourglass Foundation Stick ukua. Marluk qalipaatit assigiinngitsut pigivakka, taarpallaarujorujussuartut. Taamaammat tamaana imatut takutinnikuunngikkunarpakka atorikka. Tusartuarlugit pitsaagineqarsuataartut pisikassakkaanni internettikkunuuna pisilluni ilaatigut ajornalaartartoq. Qalipaat eqqortoq pisiarissallugu ajornalaartarami internettikkut pisinniarluni, taamaammat akisutigisullu assut ajuusaarnaqaaq qalipaatai uannoortuugallaanngimmata. Ukioq manna ilissi sumi juleferialerpisi? Ilaquttasi ornilerpisigit, aappasi ornilerpisigit, sulerpisi? Kommentarimi paasitinniarisinga. Alianaassaaq allaqatigiilluni, tassami attaveqaqatigiilaarluni. Uagut maaniinnassaagut Nuummi. Imaassinnaasoq aappaagu aatsaat juleferiartugut Sisimiunut imaluunniit angajoqqaakka ornillugit asuki. Paasinarsiumaarpoq qanilleriarpat. Kisianni assut ilaquttakka maqaasigikka, qatanngutikka angajoqqaakkalu tamaavimmik allamiikkamik. Tamaani ilaqutaqaraluarpunga kisianni ulapittarnermi takorpiarneq ajorpakka. Taarnerulaalaarpoq amivinnut, kisianni immaqa concealerimik aaqqilaarsinnaassaaq, concealerimut ingerlaqqeriaruma. Una aasiit atuinnassavara L'Oréaliminngaanneersoq. Una aamma L'Oréaliminngaanneersoq ajulaanngilaq. Qaamavallaalaalaannguarpoq kisianni imaallaat una foundationerisara qaammarsalaannguassaaq. Foundation concealerilu ukuninnga settereerpara RCMA-minngaanneersoq The Original No Color Powder. Maannakkut Wet n Wild-iminngaanneersoq Color Icon Bronzer, qalipaataata atia qanormaa Ticket to Brazil. Una bronzeri matsiunngilaq, annikitsuararsuarmik qillalaannguarpoq. Bronzeri akulerussuulluareeriarmat maannakkut singorsaammut ingerlaqqissaanga. Jouer Cosmeticsininngaanneersoq, ilumoortumik qanormita taasarpaat. Jouer Cosmeticsininngaanneersoq atussavara. Adore Blush Duo. Ukua marluutillugit atussavakka. Aallaqqaammut una matsitaa. Matsiviunngilaq kisianni una qillernerulaalaannguarpoq, taanna blush topperitut atulaannguassavara. Una isikkoq qalipaatigeqimmat singorsaat alla immaqa atorsimasinnaagaluarpara. Qalipaatit allat atorsimasinnaagaluarpakka kisianni ajunngilaq taakkuugallassapput. Una atoriarukku taavalu maanga kiinnama qeqqata nalaanuinnaq atoriarukku. Isima atai pilerakkit loose face powderinik manna qallilaannguassavara, foundationerisara ajoqusinnginniassaaq. Aamma ukua qalipaatit atukkakka qalipaatigeqimmata maanga nakkalaarpata, nakkaappata peeruminaaqqinammata taamaasiuinnassaanga. Maannakkut ukua qalipaatit atukkakka aappaluttoq qorsullu uterfigeqqiinnassavakka, taavalu maanga aappaluttumiit qorsunngortikkiartuaarlugu. Isinut qalipaatit atukkakka taakku ajorsuarput. Una aappaluttoq Coloured Raineminngaanneersoq ilumoortumik ajuissorpoq. Atoruminaappoq. Qalipaateqannginnersaqarluni taava concealerimut qalliukkakku una aappaluttoq taarsilluni akulerussuussinnaaginnarlugu. Taavalu isima ataanut atoraluarakku akulerussuussininni tamaat piiaannarluni nippusimarumagami. Qanortoq-una annariarlara. Unarli ajunngikkaluarpoq, uanngaanniit ajunnginnerujussuuvoq, kisianni annanniarsarigaluarakku taamaakkallarniarli, taamaanniarli. ColourPopiminngaanneersoq suleqatigalugu Kathleen Lights So Jaded Eyeshadow Palette atulaassavara. Taavalu una qalipaataata atia Opal atussavara. Taavalu cut creasep inissisimaffianut tarnussuullugu. Kisianni qummoorpallaassanngilara, qorsuk nikisinnaveersaassavara. Qalipaat pinki una qallilaannguarlugu qillalaarluni aamma ilalaannguarpara kusanarpallaaqaaq. Aatsaat iluamik juullerpalulerpoq. Yes. Okay. Qillalaartup isikkoq annappaat ila. Allamut ingerlaqqitsinnanga, highlighterertinnanga, setteqqaalaassavara kiinara. Unalu Wet n Wild Photo Focus Natural Finish Setting Spray atussavara. Qimeriasalinginninni highlighteripallalaassaanga. Una misilikkusunnikuugakku kisimiitillugu ullumikkut taanna atussavara Milaniminngaanneersoq Afterglow Strobe Light. Ajunngilaq. Highlighteriutinni kusanarnerpaanngilaq kisianni aamma ajorisassaanngilaq. Qimeriasaleriarpunga ukuuppullu Doll Lash Doll Beautyminngaanneersut Styli Anastasiamik taaguuteqarput. Isikkoq nuanneq, qanorli ukua ajunnginnerulaaraluarpata atukkakka qalipaatit. Kisianni isikkut nuannarivara assut. Ukunani una lipinik sorliit atussanerlugu nalorniveriarama Snapchatikkut apereqqammerpunga ilissinnut malinnaasunnut. Ukuuppullu Jeffree Stariminngaanneersut Velour Liquid Lipstick qalipaataata atii Celebrity Skin aammalu No Tea No Shade. Taakkua qalipaatit marluk nalulerakkit sorliit atussanerlugit Snapchatimut aperiinnarpunga. Akissiilaariarlusi uterfigeqqissavassi, utaqqiisaa nutsakka aaqqissavakka. Akisimasut kikkummita takoriartigit. Taamaasillungalu una isikkoq naammassiinnaqaara, aallarteqqaaramamiik maannakkumut isikkua assut nuannarineroqaara. Okay, naammassinera nuannarersuataarpara. Isikkunik sananikuusannik allaanerungaatsiarami taavalu ukua atisaat tukkakka, nutsakka, nujammioq suna tamaat uannut nutaajugami alutornarlunilu. Naammassinera assut uanga nuannarisorujussuuara ilumoortumik. Aqagussaqanngikkaluaruma immaqa illoqarfiliangajaavippunga. Una toppi taavalu una nujammioq Ittu Womaniminngaanniit pisiarinikuuakka. Atortakkanninngaanniit allaanerujorujorujussuupput. Unaana foundation. Imaallaat uani isikkumi atorpara. Okay, ajunngilaq. Asuliinnaq oqalulerpallaalertinnanga una video naanialissavara. Tullissaani eqqarsarpunga ukiutoqarsiorpalaartumik sananiarlunga. Snapchatikkut qangami ippassaaniugunarpoq aperigassi isikkoq sorleq takorusunnerissi. Amerlanersaat julefrokost tulluarsakkamik isikkumik takorusukkamik, taamaammat taanna ullumikkut julefrokosterpalaartoq uannut takutilaannguarpara. Taava tullissaanut takorusutaat takorusutarsi ukiutoqarsiorpalaartuuvoq, taanna sanakutsoorumaarpara. Tullissaanut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Akilerussooqqan. Ai. Uterfigeqqilaannguassavara una. Børste. LT Fluid. Okay. Atat. Qanormaanna oqarniartunga. Taannartaatin. Ai. Foundation. Una pissavara. Jouer Cosmeticsiminngaanneersoq Adore Plus, Plus.